Tabuk hinkhe phuaini mairok chabai akongwi samung bo tei mungsa khlainani kwrwi kha ba twi tukuya swkang nok bwkhwrai rok ra hinwi nai tongmani. O saka rogo beng sinal mang swngjak wngwi tongbai langkha. Hinkhe nok rok dula mang wngwi tongbai laha hinkhe ba nok bwkhwrai gra hi tini hinkhe silim rogo sasi beng sinal mang swng tongbai sio. Hinkhe ba sapta kaisa ni bagwi nogo phailaimani ta chwng. Hinkhe boni pore hinkhe haini hai thanglai phinai chwng Assam-o. Hinkhe chwraisa ni bagwi phai phoro pha nok rok kwchwng khe kwlang sinai hi dula rok bwkhwrai tong haka. Hinkhe khlainai se kwrwi hinkhe ba ama bwsai se kulok maya khlai maya bo bo boni bo samung khai kul kwrwi hinkhe ba nok sida pita wng tongbai haka. Chwrai rok rong silnai hi phailaio do. Naigra da amano bai khe sili kwlang lai kha. Tei yang baba no khe silak lai tiya borok. Okjak lai hwnkhe kisa kisa onsolo lai to. Tei ano bo silak laiya do borok. Lode lachijak na. Twma wng samaya silak laiya ano hwnkhe rw. Yang baba no bo silak laiya amano khe phapai bai mannai le. Bahai khe sili kwlang lai kha. Dulu sare tong rong silsani o tongo. Sa aram khe thui tongmani. Mai chai tongo tabuk hwnkhe aa bai banda kobi khe sungjak dongma khe hai phano aa sai chai paiha. Hwnkhe aa baja bo haini hai tongphio. Mai chajakya kho ang diporni. Omo mwtwi phailangmani hi twi tukula hwnkhe no thu kha ta. Asi nai khe kula ho khe sili kwlang bai sio ani buprang chwla rok. Kwbangma khe phaljai si ek loge dol khe phailai si kwbangma khe hai sili kwlang lai sio. Yani khe kwchak rw maliya. Tei khe twi ma tubu phinai tak mai chabaiwi twi tugui nasinai. Tabuk hinkhe chakumara, chakumara bari o twi lui tong. Oro rok hinkhe thwi se paibai hano kwrwi kha. Yang bo tongo. Naidi bosok thas thas khe roi tongo. Twi lui tongo ta oro. Twi tukunai hwnma si, twi se tukumaya kho, twmani bagwi hinkhe o chini yang ta current salsa salsa phai 8ta 9ta hinkhe current ha thang paio, swnai tong bai pho hinkhe ba, hinkhe o sarini 4ta o phaio, hinkhe tabuk se current phaio, hinkhe current phai hinkhe supply bo twi phai tong hinkhe ba supply ni twi no hinkhe ang oro mui o twi lui tong ha, hinkhe salon twi hinkhe belai no tanki o yachagwi rw ha ta, hinkhe o twi pwng ha hinkhe si twi tukui sinai ang. Hwnkhe sarwi se wng painai kha, bokhorok sunai hinwi tongmani yang rok rong rok kakliya. Hwnkhe ba, hwnkhe khwna hinkhe ani nogo thangnai ta, ani para o thangnai khwna hinkhe. Selemani para o phaikhe bo dol se kwrwi ani le. Yang oro, oro tongwi bo dol kwrwi, ayang ani para o thangwi bo dol kwrwi. Ayang Guwahati o se kisa dol ma sio. Yang thangwi se. Tabuk hinkhe yang ni phaimani Guwahati o khatangwi tongma ha dol rokno. Yang para ni thangphuru hinkhe belai no, para ni Guwahati thangphuru hinkhe belai no, para no khatango. Ta Guwahati ni para o phaiphuru hinkhe belai no Guwahati no khatango. Pura kwrwi ni nok rok swkang lai maliya. Supply twi bo nai le. Ani swtwi se bangkuk nai laha aswk se phaio. Thaksa se pai hana. Naile oro kaisa, oro kaisa twi luma thak se pai laha, current de thang na tongma wngsi. Naigra current de thang. Naidi ani pung rok. Ani pung oro masa, omo masa, omo buma. Ang nok rina toi phaimani. Pung bo ole bwsale baba jajao se bobo kwbang kwbang no. Abo se swi rok wa warwi bobo thari paibaimani. Right, right. Chini musuk rang bai langmani si ada kwrwini kwrama kwrama sing tongbai se. Omo khe buma, omo khe bwsa. Naidi buma bwsa soman wngwi tonglai sio. Horni mui song tonglai. O current bo kwrwi, hwnwi se songsa. O current disturb wngmani tini. E, phai ho. Mai mui song tonglaio, tabuk hwnkhe kwthang kwthang mili laiwi. Bwkrajwk, bahajwk, bwkra khe. Chwng hai khe mang mai mui song laio, kwthang kwthang mili laiwi. Ang waisa pa saichung khe mai mui ma songya. Song rwja, tei mungsa rwjaya. Tei mungsa rwjaya kho. Samung sachi joto bagwi nalaijak chwng. Tak omo mangsano hinkhe baba mui sungnai, hinkhe yang ang hinkhe abaja khai tongo, tei yang ama hinkhe belai no sejna berma bwtwi sungwi tongo. Le kutugwi sas tongha. Mui kutuk tongha. Kutugwi kwsari tongha. Minu, minu. Khwna khwnai colour rwjaknai ang. Twma colour no rwjakma sa sagra de. Khwnai colour. Colour da? Kwchak, kwkhwrang, kormo, bomo hajaku. Ha? Colour kwchak rwkhe. Kwchak hajago. Kwchak de rwna? Colour kwchak rwdi. Oh. Kwchak colour ma rwnai. Kwchak colour se hajak. Tamo bunyam kormo bo kobor chiro khai wngkha. Natok tisa jang rok khai. Muthung na thangbai buini rogo. Hinkhe ang bo tabuk twi rok tukugrano, twi tukunai, tukunai, tukunai hwnma si tukujaya khe si hor wngwi si paila sarwi tukunai hwnma si tukujakliya hinkhe shampoo bo naimani, shampoo bo kwrwi hinkhe ba tukujakliya ta hinkhe baba no shampoo kwchar laha hinkhe baba bo dukan ni phaiwi baba bo mami rok bo sungwi tongphilangkha hinkhe ba pailailiya wngwi paiha hinkhe tabuk twi tukusinai ta tabuk hinkhe tak to tei mungsa samung kwrwikha mai chawi thuma baki simi tongsio hinkhe tei kunu khlainani kwrwikha hinkhe tini ni vlog tini ni video aswk no wngsinai do hinkhe next vlog o haino malai lai phinai kwtal video tobowi hinkhe jotono no hor kaham tata bye bye.